Charli Asong mahang kethek akardom pajirlo. 66 angdeng an kepapleng pen ketalon long lake joike alam kali. Plutple pin aningkanvang Karbi Lo Charli Asong mahang thekdet pen aphi plutple pin Karbi Lo Charli Asong atum aningkanvang Karbi Lo Charli Asong mahang kethek arni ketalon pon. Laso ketalon pon long labangke Karbi akhei atum nang-arjap dunthip, jasemet pet Karbi ariso ejang atum nang-arjap dunthip pen ajoksi Karbi Lo Charli Asong pini an angdeng netum Karbi Lo Charli Asong plutple pin pen mahang kethek arni talon pon longlo. Laso ketalon pon alogot along neli choro pon ingtung. Pining an abangke Karbi Students Day pu declare det pen first holiday kelong chenglo, holiday chuning abangke holiday long cheng abang seta chuning abangke Sunday pina Sunday a-holiday along abangsi monit atum priority pironglo. Puvoiphit seta pining an abangke Karbi Students Day amen kachelong pen pini abangke first day lo as holiday Karbi Anglong atok ano sitame kopi athe lo pini kebon pu abangke labangke Karbi Lo Charli Asong atum mahang kethek arni pu abangke talon pon loklo, lake proud moment lo Karbi Lo Charli Asong atum aphan. Athe pini arni abangke isi recognition kelong arni pusi nelitum deng ponlo. Pini laso kedeng pon alogot along nelitum Doctor Tuliram Ronghang alangli ajak dingklui madu klem ahe asai abangke alangli ladak laso auditorium hall along pen 2023 aningkan, 2023 aningkan alangli laso auditorium hall along pensi Students Day, 21st July ke Students Day pusi alangli declare ponlo. Lapen council pen EC chepapass pen Karbi Students Day pu abangke amen chelong pon loklo. Labangke joike le keman kali seta alangli angthin thetan a-leader pu isi keklang abangsi labangsi jong pon melo. Si pini nelitum, pini sitame nelitum 66 angdeng mahang kethek arni along pen nelitum ongdung penang alam kachethan pon do. Pini jasemet pet nelitum dak karcho a-program nelitum kedeng pon do, lahai karcho along nelitum sitame penang alam abang nelitum long ponlo. Pini nelitum laso amei along pensi nelitum pulo jasemet pet KSA kachingrum nangji alam. KSA kachingrum alam nelitum pini chethan ponlo. Chuning ningkan kangthim abangke KSA aphan kepangrumji aphan chuning ningkan kangthim chingvai chingsai dolo. Chingvai chingsai ahut nelitum pen pudunlo, KSA chingrum nangji pulote KSA a-chronology, KSA aphurkimo abangke ingsai ingchap peme nangji pu nelitum pudun do. Jongsi KSA aphurkimo ingchap pememe pen jongsi klem pulote hala abangke KSA ke ro pho kali, ro throk, ro throksi, ro kep ta cheman tahai pu ke nelitum kepudun do. Puvoiphit seta penang atum nelitum aphan jonglo, KSA phurkimo aphan puri, phurkimo chini ingtungte pu pen pining an abangke KSA kachetonte ke itum theklong pronglo. Neli ning chechai nelo laso adim along pen. Nanglitum sitame, nanglitum birta kepacheta atum, nanglitum ke lahai news ke nanglitum si aru chinipo. Chingvai ke pahem sokrai, chingvai konane lahai ke ilitum theklong prong. Apotsi nanglitum la KSA kepangrum along abangke KSA aphurkimo chini peme nangji pusi neli nanglitum athengno pen pini 66 angdeng mahang kethek arni along pen nanglitum athengno pen neli ningje ingtung. Pen dak abangke Karbi Anglong along pini ilitum akemang thetan do Article 244A, Article 244A, laso akemang abangke ilitum kadokave Karbi ariso ejang chot kali, katok ano kedo a-Karbi Anglong arat pen amatsi Article 244A aphan kroithip nangji, dak pherere pin nangji, jonghai nangji, kroihai nangji, pen laso kekroi aphilo pulote ilitum DRD chun chunji alongsi dolo.